Indlala esihlasela inkomo lapha ku-ward 5 inkulu kakhulu. Inkomo sezifile eziningi. Qala bengisalandelela inamba, ngisali-village ngingcentshela ukuthi sesifelwe yi-10, enye ivillage ngitshela ukuthi sesifelwe yi-12, amanye 13, kodwa kade sisenze ngayekela ngoba sengibona ukuthi songani yikuhlupha abantu. Njalo lokhu ngikhuluma so lokhu zisifa, ngikhuluma so namhlanje bokulezinye kade besithi bayahlinza ku-village 5, leyinye bathe kade besithi eyabazukulu bami base-South Africa, ebaseBotswana, manje besithi kungcono iqunywe ngoba la singene ezimpethu, ilokhu ileli njalo njalo, iselangeni etshebetshebeni. Nxa kuthi bayavusa ihlilenge umzimba wonke, yehlule ukuthi vele ayincediseki. Yikho-ke indlala inkulu kakhulu lebantwini, inkulu kakhulu kuyo yonke indawo. Abantu yikuthi siyancedana nje, pho izifuyo vele kwavela kwala khona abantu abahlofatsha lamahlamvu la, lezivunguzane ziningi, ziyaphephula ziyebuthelela wandawo, ingahamba igceke igceke, ingaboni, icine sizilalela. Lezi ke izikhumba esizibona la? Ngezacubayo lapha, ngezacuba kimi lezi. Lezi ngezacuba kimi lezi, enye ngacubela laphana ngayincedisa njengona zafaka.